Svi mislite da vas telefon prisluškuje. Prekrivate kamere, gasite mikrofone, brišete istoriju pretrage, koristite takozvane privatne prozore i mislite da ste prevarili sistem. Svi smo makar jednom doživjeli onaj jeziviji trenutak. Pričaš sa nekim o nekoj stvari potpuno usput. I sat vremena kasnije otvaraš telefon i iskoči ti reklama tačno za to. I šta onda kažeš? Eto, prisluškuju me. Priznaj, izgovorio si to bar jednom. To je najlakše objašnjenje. Ljudi vole da vjeruju u mikrofone koji tajno snimaju svaku našu riječ, jer nam to daje iluziju da, ako samo ugasimo taj mikrofon, ponovo imamo kontrolu. Ali prava istina je mnogo gora od toga. Oni ne moraju da vas slušaju. Vaš mikrofon je možda ugašen, ali vaš um je širom otvoren. Ja sam Luka i dobrodošli u novi video. I vi već koji niste, subscribeujte se. I krećemo. Hajde na trenutak da isključimo paranoju i uključimo matematiku i logiku. Da bi korporacije, Google, Meta, Apple snimale milijarde ljudi 24 sata dnevno, bio bi im potreban kapacitet servera koji danas ne postoji na planeti. Audio fajlovi su teški. Procesuiranje ljudskog govora, koji je pun mumlanja, šuma, pauza i potpuno nebitnih gluposti, zahtijeva ogromnu procesorsku moć. Vaše baterije na telefonima bi se praznile za 3 sata, kad bi uređaj konstantno snimao, šifrovao i slao audio zapise na neki udaljeni server. Korisnici bi to odmah primijetili. Pored toga, algoritmu taj vaš govor jednostavno ne treba. Za mašinu slušanje vaših razgovora je dosadno, neefikasno i preskupo. Oni vas ne slušaju, jer imaju nešto mnogo bolje. Vi ste za njih ogromna pokretna baza strukturnih podataka. Vaši prsti na ekranu i vaše oči ostavljaju 1000 puta precizniji trag od vašeg glasa. Da bih vam dokazao kako su ovi sistemi precizni, bez jedne jedine snimljene riječi, vratit ćemo se više od 10 godina unazad. Godina je 2012. Mnogo prije današnjih modernih AI algoritama. Bijesni otac ulazi u prodavnicu lanca Target u Americi. Traži menadžera. Čovjek vrišti na menadžera jer je Target počeo da šalje na kućnu adresu njegove ćerke, koja je tad bila srednjoškolka, kupone za bebi odjeću i krevete za trudnice. Otac ih je optužio da podstiču maloljetničku trudnoću. Menadžer se izvinio, ne znajući o čemu se radi. Nekoliko dana kasnije, menadžer ponovo zove oca da se još jednom izvini. Ali ovog puta, otac ćuti. Kaže, obavio sam razgovor sa ćerkom. Ispostavilo se da u mojoj kući se dešavaju stvari o kojima nisam bio obaviješten. Ćerka je zaista trudna. Kako je prodavnica znala da je njegova ćerka bila trudna prije njenog oca? Nisu imali ugrađen mikrofon u njenoj sobi. Imali su algoritam. Target je analizirao istoriju kupovine. Primijetili su da je djevojka iznenada prešla na losione bez mirisa, kupovala određene suplemente i vatu u ogromnim količinama. Algoritam je spojio 25 na izgled nepovezanih proizvoda, dodijelio je skor vjerovatnoće trudnoće i procijenio njen termin porođaja. Ako je to mogla obična prodavnica 2012. godine, prateći samo obične losione, šta mislite šta vaš telefon može danas? Dok drži svaki aspekt vašeg života u svojoj memoriji. I to nas dovodi do misterije broj 1. Kako objašnjavate to što dobijate reklamu za nešto o čemu ste upravo pričali sa drugom na kafi? Odgovor se zove digitalna blizina. Ako vaš prijatelj već nedelju dana na internetu manitu pretražuje, na primjer, šatore za kampovanje, algoritam jednostavno sabere 2 i 2. Ova dvojica sjede zajedno. Ljudi koji sjede zajedno razmjenjuju ideje. Sigurno mu ovaj priča o onome što ga najviše zanima, kampovanju. I onda vam sistem iz čista mira servira reklamu za šator. I vi se frapirate. Srce vam se ubrza i mislite da vas telefon sluša. Ne sluša vas. Sistem vas je zarazio digitalnim otiskom vašeg prijatelja. Algoritam je predvidio tok vašeg razgovora zasnovano na interesovanjima onog ko sjedi preko puta vas. Šta ćete reći? Luka, ja nemam Instagram, nemam Facebook, izbrisao sam sve. Kako onda znaju? Ono što većina ne shvata, ne morate vi da imate nalog da bi oni imali vas. Dobrodošli u svijet profila u sjenci. Postoje mali nevidljivi dijelovi koda razbacani po cijelom internetu. Zovu se pikseli za praćenje i kolačići, takozvani cookies. Kad god uđete na neki portal da pročitate vijest, kad gledate prognozu, kad poručujete hranu, ti nevidljivi pikseli prate svaki vaš klik. Iako ste izbrisali svoje profile na mrežama, sistem oko vas pravi takozvane shadow profile, profil bez vašeg imena, ali sa vašom tačnom adresom, navikama, strahovima i istorijom bolesti koje ste googlali u 2 ujutro. Oni vas zovu korisnik broj 87492 i znaju vas bolje nego vaša majka.
Ali postoji nivo koji je još jeziviji. Nivo gdje vas algoritam čita kroz vašu podsvijest. Dok navečer iscrpljeni manito scrollate kroz stotine objava, vaš mozak prelazi na autopilot. Ali u jednom trenutku vidite nešto što vas podsvjesno privlači ili vas možda plaši. Vaš palac se zaustavi. Zastali ste samo za 0,4 sekunde duže nego na prošlom videu. Niste ostavili like, niste probali da uveličate, niste ni svjesni da ste to vidjeli. Ali mašina jeste. Izmjerila je tu milisekundu vašeg prsta i ubacila u vaš profil. 2 dana kasnije vi se sjetite te stvari. Ona vam iskoči na ekranu i vi mislite da je to crna magija. Tu na scenu stupa vaš mozak i fenomen zvan iluzija učestalosti. Vi dnevno nesvjesno preskočite 10.000 reklama, ne zapamtite ni jednu, ali kad počnete da razmišljate o nekoj stvari, vaš mozak odjednom primijeti tu jednu jedinu reklamu među hiljadama. Algoritam je bacio nebrojeno udica. Vi ste progutali onu samo koja se poklopila sa vašom podsviješću. I tu dolazimo do kraja priče. Sve ove sitnice o kojima smo pričali. S kim pijete kafu, kad idete da spavate, na koji sekund videa vam je zadrhtao prst. Sve to se uzima i šalje na servere, kako bi se stvorilo nešto što tehnološki giganti zovu vaš digitalni obrazac. Ova vaša digitalna kopija nije zaključana u vašem telefonu. Ona se svakog dana, svake sekunde prodaje u digitalnim bazama. Dok se vama onih pola sekunde očitava stranica na internetu, odvija se takozvano nadmetanje u realnom vremenu, real time bidding. Stotine kompanija licitiraju vašeg digitalnog blizanca i licitiraju koja će platiti više centi da vam baš u tom trenutku servira tačnu emociju koja vam fali. Njima ne trebate stvarni vi. Oni znaju što ćete kupiti sutra, s kim ćete prekinuti kontakt i zbog čega ćete se iznervirati noćas. Zato mislite da vam čitaju misli. Ne čitaju ih. Oni su vam taj tok misli isprogramirali. Nema špijuna iza mikrofona, nema ljudi u mračnim sobama koji slušaju svaki vaš razgovor. Nema tajnih agenata. Ima samo hladnog matematičkog koda koji smo mi sami nahranili svojim navikama, svojim strahovima i svojom samoćom. Izvukli smo utikači sopstvenog razuma i predali ga ekranu. Ako mi i dalje ne vjerujete, uđite noćas na podešavanje svog telefona. Nađite sekciju za praćenje van aplikacija. Vidjet ćete spisak desetina kompanija za koje u životu niste čuli, a koje do u sekundu znaju na kom ste sajtu danas proveli vrijeme. Pokušajte večeras na par sati da ugasite telefon i vidjet ćete koliko podsvjesno ćete da krenete da ga tražite. Ovakve teme sistem ne voli. Algoritam nema apsolutno nikakav interes da vam objašnjava kako vas kontroliše. Zato reklame i sve što vam izlazi je isključivo od vas, a ne od mašine. Ako smatrate da ovo što radim ima vrijednost i želite da podržite moj rad, kliknite na dugme join i postanite član kanala. Za sve vas kojima je ova epizoda otvorila oči, tu je i super thanks opcija. Vaša direktna podrška je zašto ovaj kanal i dalje diše mimo pravila sistema i jedini način da nastavimo s ovakvim analizama. Hvala svima što ste izdvojili svoje vrijeme i posvetili ga meni. Ja sam Luka i podijelite ovaj video sa nekim koji dalje priljepljuje selotejpe na kameru i pokriva mikrofon, misleći da je pravario mašinu. Budite mi dobro i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!